Ол менің есімде тек өз қалпында қалды. Сол кездер мен оны жиі қала көшелерінен көретінмін. Ол мені байқамайтын, және оның артынан күнде еріп жүретінімді білмейтін. Мен өмір бойы еріп жүруге дайын болатынмын. Сіз неге ешқашан маған жақындамайсыз? Неге маған келіп тіл қатпайсыз? Мен сізге алма келдім. Неткен әдемі? Мен үнемі ерекше әдемі нәрселер көрген кезде сізді есіме алам. Шынымен үнемі мен жайлы ойлайсыз ба? Дүниедегі бар кереметті тек сізге ғана бергім келеді. Неліктен? Өйткені мен сізді сүйемін. Ел арнасы.